tikulandireni mtawino ya kumasana pamene nkhani zomwe zikufika kumene ndi nkhani yokhudzana ndi Mai Jessica Bwira amene ali mlembi wamkulu wa chipani cha MCP. Ndipo tukamba pano maiwa ali komwe ku area 30 ku polisi chimene chachitika nzonena kuti maiwa anakazipereka okha atangomva uthenga kuti akufunidwa nda polisi. Watalandira uthenga umene usanazengereze koma kunyamuka ndithu ndi timu yawo ndi anthu awo ukadzipereka kuti iwo ayi zothawa mantha alibe koma akumane ndithu ndi milandu imene akuzengedwayo. Pakali pano palibe amene watsikimiza kapena kuti kudziwisa mtundu wa Malawi kuti maiwa awapezera mlandu wanji kwenikweni, koma tikhoza kungotsikimiza kuti maiwa tunena pano afika ku polisi and ali m'manja mwa polisi akazipereka kokha ku area 30. Inu ngati Malawi maganizo anu ndi bwanji? Kuti mukuona kuti pamene mazili bwino kapena ayi? Chifukwa maiwa ndi achatu analankhula mawu onena kuti tipipika zango wina ndikuti kamba adzadukula. Tsano pano kambayo akudukula kapena ali munjira kuti ayambe dzodukulaso? Mayankho mukuwadziwa ndinu, koma ine kumbali yanga apa kambayo awakadukulira musero. Tiyeni tidikire mwatcheru pamene tikutolera ma information okwanira tikupasireni nkhani yonse.